الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita sama-sama baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Alhamdulillah, sudah kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan izinnya kita dapat sama-sama sembahyang subuh berjamaah pada pagi hari ini, dan salawat dan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. InsyaAllah kita teruskan pengajian kita ayat yang ke-195, ayat 195 daripada suratul Baqarah. Ayat 195 suratul Baqarah, insyaallah kita baca sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila at-tahlukah. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه
ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. تلك 10 كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. InsyaAllah kita lihat tajwid. Wa anfiqu, nun mati berterjemah dengan fa, ikhfa haqiqi. Wa anfiqu fi sabilillah. Sabilillah, sebelum Allah berbaris bawah, Allah dibaca dengan nipis. Wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Biaidikum ila tahluka, mimmati bertemu dengan hamzah idhar syafawi. Wa ahsinu innallaha, ada waw kemudian sesudahnya ada hamzah dalam 2 kalimat. Dia mad jaiz mufasil, dibaca 4 harkat. Innallaha, nun sabdu wajibul guna. Allah dibaca dengan tebal, sebelumnya baris atas. Yuhibbul muhsinin. Muhsinin mad arid lis-sukun. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmu, nun sabdu wajibul guna. Lillah, Allah dibaca dengan nipis, sebelumnya baris bawah. Fa in uhsirtum, nun mati bertemu dengan hamzah izhar halqi. Uhsirtum famastaysara, mim mati bertemu dengan fa izhar syafawi. Semua mim mati bertemu dengan huruf hijaiyah adalah idhar syafawi, kecuali mim dengan mim idgham mutamatsilin, kemudian mim dengan ba ikhfa syafawi. Famastaysara minal hadi. Famastaysara minal hadi, kita dal baris mati, kemudian ia karena kita waqaf maka dimatikan juga. Maka bacaan dia itu dal mati, ya mati. Famastaysara minal hadi. Minal hadi, jadi ada sedikit kedengaran iyanya itu ya yang mati lah. Wala tahliqu ru'usakum. Ru'usakum ada hamzah, kemudian sesudahnya wawu, dia mad badal, dibaca 2 harkat. Ru'usakum hatta, mimmati bertemu dengan ha idhar syafawi. Hatta ya balughal hadiyu mahillah.
dal qalqalah. Faman kana minkum, nun mati bertemu dengan kaf ikhfa hakiki. Minkum, nun mati bertemu dengan kaf itu pun ikhfa hakiki juga. Minkum maridan. Nah, ini mim mati bertemu dengan mim idgham mutamathilain. Maridan aw bihi, baris dua bertemu dengan hamzah izhar halqi. Aw bihi adan, hi kemudian sesudahnya ada hamzah, dia mad silah tawilah, dia seperti mad jaiz munfasil juga lah, dibaca 4 harakat ataupun 5 harakat. Adam mir ra'si, baris dua bertemu dengan mim idgham ma'al gunnah. Mir ra'si, nun mati bertemu dengan ra idgham bila gunnah. Mir ra'sihi, hi masilah qasira. Fa fidyatun dal qalqalah. Wa fidyatun min siyamin, baris dua bertemu dengan mim idgham ma'al gunnah. Min siyamin, nun mati bertemu dengan sad ikhfa haqiqi. Min siyamin aw sadaqatin, mim mati mim baris dua bertemu dengan hamzah izhar halqi. Aw sadaqatin aw nusuk, baris dua bertemu dengan hamzah izhar halqi. Fa idza amintum, dia ada alif kemudian sesudahnya ada hamzah dalam 2 kalimat mad jaiz munfasil. Amintum, nun mati bertemu dengan ta ikhfa haqiqi. Amintum faman, mim mati bertemu dengan fa izhar syafawi. Faman tamatta'a, nun mati bertemu dengan ta ikhfa haqiqi. Bil umrati ilal hajji famastaysara minal hadi dal qalqalah. Faman lam yajid, nun mati bertemu dengan lam idgham bila gunnah. Faman lam yajid, mim mati bertemu dengan ya izhar syafawi. Yajid dal qalqalah. Fasiyamu thalathati ayyamin fil hajj, baris dua bertemu dengan fa ikhfa haqiqi. Wa sab'atin idza, baris dua dengan hamzah izhar halqi. Idza raja'tum, tilka asyaratun kamilah, baris dua dengan kaf ikhfa haqiqi. Dzalika liman lam yakun, liman lam, nun mati bertemu dengan lam idgham bila gunnah. Lam yakun ahluhu, yakun ahluhu, nun mati bertemu dengan hamzah izhar halqi. Ahluhu hadiri, hu masilah qasira dibaca 2 harakat. Hadiril masjidil haram wattaqullah, Allah dibaca dengan tebal, sebelumnya baris depan. Wa'lamu annallah, waw kemudian sesudahnya ada hamzah, dia dan dalam 2 kalimat dia mad jaiz munfasil. Annallah, sabdu wajibul gunnah, Allah dibaca dengan tebal. Syadidul iqab, iqab mad alif disukun, ba qalqalah kubra. InsyaAllah kita lihat tafsir. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin.
Wa anfiqu, dan nafkahkan kamulah ataupun belanjakan kamulah harta kamu fi sabilillah, pada sabilillah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, dan jangan kamu jatuhkan dengan diri kamu ila tahlukah, kepada kebinasaan. Wa ahsinu, dan berbuat baiklah kamu. Innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah kasih kepada orang yang berbuat baik. Pada ayat ini Allah Ta'ala menyuruh kita untuk menafkahkan harta kita kepada sabilillah. Sabilillah asalnya adalah perangan sabilillah lah. Cuma termasuk juga yaitu dengan menafkahkan harta kepada jalan-jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti membelanjakan harta kepada keluarga, kemudian juga memberikan pemberian kepada yang ada hubungan silaturahim, kemudian juga perbelanjaan yang kita gunakan untuk mengerjakan haji ataupun umrah, ataupun sedekah kepada orang miskin, maka itu semuanya termasuk di dalam menafkahkan harta fi sabilillah, pada jalan-jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, dan jangan kamu jatuhkan diri kamu kepada kebinasaan. Allah Ta'ala melarang kita untuk merusakkan akan diri kita. Diri kita ini adalah amanah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Kalau sekiranya dia sakit, maka kita perlu untuk berobat. Kalau sekiranya diri kita itu lapar, maka perlu kita berikan makanan. Kalau diri kita ini haus, maka perlu kita berikan minuman. Jadi kalau dibuat sesuatu yang membinasakan, yang merusakkan akan diri, maka itu adalah hukumnya haram. Oleh sebab itu, di dalam mengharamkan merokok, menghisap rokok, maka ulama menjadikan ayat ini sebagai dalilnya, karena merokok itu adalah orang-orang dokter-dokter mengatakan bahwa rokok itu adalah membinasakan diri ataupun memberikan penyakit kepada diri. Maka merokok itu hukumnya adalah haram, karena dia akan membinasakan kepada diri. Dan begitu juga lah perbuatan-perbuatan yang akan membinasakan kepada diri, maka itu adalah hukumnya haram. Ada juga orang yang membantah satu-satu masalah, maka mereka itu mogok makan. Mereka tak makan, maka itu sebenarnya tak dibolehkan dalam Islam lah. Tapi kalau memang tak ada makanan, bagaimana kita dibuat? Sebagaimana saudara-saudara kita di Palestin, kasihan mereka, itu mereka tak dapat makanan. Israel itu tidak membolehkan masuk makanan kepada Palestin. Maka banyaklah yang keguguran di sana. Itu satu itu kasihan daripada saudara-saudara kita di sana, tetapi kita tak ada daya upaya, kecuali kalau ada yang itu minta untuk bantuan, maka kita berikan bantuan. Tetapi kita tak tahu apakah yang kita berikan itu sampai ataupun tidak. Jadi semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berikan pertolongan kepada saudara-saudara kita di Palestin. Kemudian juga negara-negara besar ini seperti Amerika, kalau negara-negara lain buat seperti yang dibuat Israel, maka dia pun menjadi jago lah. Itu
hak asasi manusia lah, macam-macam dia cakap. Tetapi Israel membunuh orang-orang Palestin, maka dia diam sahaja. Jadi ini maknanya bahawa Amerika, negara-negara besar ini, mereka tidak berlaku adil. Kalau sekiranya negara itu negara yang yang mereka nak takluki, barulah dia terapkan akan itu hukum mereka. Tapi seperti Israel, maka mereka biarkan sahaja Israel membunuh akan orang-orang Islam. Jadi mereka tidak adil di dalam menjalankan satu-satu peraturan. Sedangkan di dalam agama Islam adalah sangat-sangat itu disuruh untuk berlaku adil. Pernah pada zaman Rasulullah SAW ada seorang perempuan mencuri. Maka telah sabit bahawa perempuan ini mencuri yang bernama Fatimah Al-Makhzumiyah. Maka dibawa kepada Rasulullah SAW. Maka Rasulullah mengatakan dia mencuri, maka dipotonglah akan tangannya. Maka keluarganya merasa kasihanlah kepada perempuan ini, akan dipotong tangan. Maka mereka minta kepada Usama, seorang yang hampir dengan Rasulullah SAW, untuk minta kepada Rasulullah SAW supaya jangan dilaksanakan. Maka Usama pun datang kepada Rasulullah itu untuk minta supaya jangan dilaksanakan potong tangan inilah. Maka Rasulullah SAW sangat marah. Bani Israel, kalau orang-orang yang dhaif membuat melanggar peraturan, maka mereka laksanakan. Tapi kalau orang-orang yang besar, yang mulia melanggar peraturan, maka mereka tidak itu melaksanakan peraturan. Kalau sekiranya Fatimah binti Muhammad, dia mencuri, akan aku potong juga tangannya, kata Rasulullah SAW. Bukan Fatimah Al-Makhzumiyah sahaja. Kalau anak Rasulullah SAW itu mencuri, maka akan dipotong tangannya. Tetapi tak mungkinlah itu anak Rasulullah mencuri. Cuma Rasulullah mengatakan bahawa hukum itu semuanya sama. Jadi tak ada pilih kasih lah. Kalau orang besar, maka hukuman seolah-olah tidak dilaksanakan. Tapi dalam Islam semuanya adalah sama. Wala tulqu biaydikum ila tahluka, jangan kamu jatuhkan diri kamu kepada kebinasaan. Membunuh diri itu juga adalah daripada perkara yang sangat-sangat dilarang Allah Subhanahu wa taala. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin, dan berbuat baiklah kamu, sesungguhnya Allah kasih kepada orang yang berbuat baik. Mana-mana kebaikan yang kita rasa itu boleh dikerjakan, maka buatlah. Itu adalah salah satu usaha untuk mendapatkan kasih daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita teruskan lagi, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan kamulah haji dan umrah bagi Allah. Fa in usirtum famastaysara minal haji. Maka jika kamu tertahan ataupun jika kamu terkepung dan kamu tak dapat melaksanakan haji itu ataupun umrah itu, famastaysara minal haji, maka sembelih kamulah yang mudah daripada al-haji. Al-haji itu dam. Kalau tertahan tak boleh menyempurnakan haji ataupun umrah, maka sembelihlah dam, itu daripada kambing. Wala tahliqu rusakum hatta yablughul hadyu mahillah.
dan jangan kamu cukur kepada kamu sehinggalah sampai hadiah itu, sampailah dam itu kepada masa sembelihannya, yaitu 10 Zulhijjah. Faman kana minkum maridhan, maka sesiapa yang ada daripada kamu sakit atau dengannya gangguan di kepalanya, sakit ataupun gangguan di kepala, maka dia cukur rambutnya, sedangkan waktu itu tak boleh bercukur lagi. Fa fidyatun min siyamin aw shadaqatin aw nusuk, maka mestilah dia membayar fidyah daripada sama ada dia berpuasa ataupun itu memberikan makanan kepada orang miskin ataupun menyembelih kambing. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi. Maka apabila kamu telah aman maknanya tak ada lagi halanganlah untuk mengerjakan haji atau umrah, maka sesiapa yang tamattu' dia mengerjakan haji tamattu', itu mengerjakan umrah dulu kemudian haji, maka wajiblah baginya memberikan dam, membayar dam. Faman lam yajid fasyamu salasati ayamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum. Maka sesiapa yang tidak mendapat, dia akan dam, itu kambing untuk disembelih karena dia telah mendahulukan umrah daripada haji, maka puasalah dia 3 hari pada waktu haji dan 7 hari apabila balik ke negerinya. Tilka asyaratun kamilah, yang demikian itu 10 hari yang sempurna. 3 hari dibuat waktu mengerjakan haji, puasa 3 hari, kemudian sewaktu balik ke negeri maka ditambah lagi 7 hari lagi. Dzalika liman lam yakun ahlu hadiril masjidil haram, yang demikian itu adalah bagi orang yang tidak adalah ahlinya hadir di tanah haram. Orang yang hadir di tanah haram ataupun penduduk tanah haram, walaupun dia mengerjakan umrah pada musim haji, maka mereka tidak dikenakan dam. Jadi kita yang di luar tanah haram itu sahajalah itu yang dikenakan dam kalau mendahulukan umrah daripada haji. Wattaqullah, dan takutlah kamu kepada Allah, bertakwalah kamu kepada Allah, dan ketahui kamulah sesungguhnya Allah adalah bersamatan siksanya. Ayat ini adalah menceritakan kepada kita mengenai hukum-hukum mengerjakan haji dan umrah. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, sempurnakan kamulah haji dan umrah bagi Allah. Maknanya kita disuruh untuk kalau kita mengerjakan haji dan umrah, maka buatlah ikhlas semata-mata kerana Allah Ta'ala. Dan ayat ini Allah Ta'ala mengatakan sempurnakan kamulah haji dan umrah. Maknanya kalau kita dah mulakan mengerjakan haji ataupun mengerjakan umrah, mestilah disempurnakan. Haji adalah hukumnya wajib, umrah pun hukumnya adalah wajib juga pada mazhab Imam Syafi'i. Haji hukumnya wajib, iaitu ittifaq daripada mazhab yang 4 itulah. Tetapi umrah ada perkhilafan di antara ulama. Tapi mazhab Syafi'i umrah pun adalah hukumnya wajib juga. Cuma haji dan umrah ini yang wajib adalah 1 kali sahajalah. Waktu Rasulullah SAW mengerjakan haji, maka ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, haji ini adalah setiap tahunkah ataupun ini sahaja?"
Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam. Dia ulang lagi, ya Rasulullah, apakah haji ini itu setiap tahun mesti dikerjakan? Maka sesudah 3 kali sahabat ini bertanya, maka Rasulullah menjawab, "Lau qultu na'am la wajib wa la mastata'tum." Kalau aku katakan itu haji itu setiap tahun, maka akan jadi wajiblah dia dan kamu tidak akan mampu untuk mengerjakannya. Jadi kalau Rasulullah SAW diam, tak ada memberitahu, tak payah kita nak bertanya-tanya. Jadi yang wajib 1 kali haji dan 1 kali umrah. Kemudian kalau seorang dah mengerjakan haji dan mengerjakan umrah, kemudian dia pergi lagi untuk mengerjakan umrah, maka hukumnya adalah sunat. Cuma haji ataupun umrah ini, walaupun memulakan amalan ini, hukumnya adalah sunat, tapi menyempurnakannya itu adalah wajib. Itu berlainan dengan ibadat-ibadat yang lain. Kalau puasa yang wajib memang tak boleh kita batalkan lah. Tapi kalau puasa itu puasa yang sunat, maka kita nak batalkan itu boleh. Tapi haji dan umrah ini, kalau kita dah niatkan dia untuk mengerjakan umrah umpamanya kali ke-3, kali ke-4, yang memulakannya itu adalah sunat, tetapi tak boleh kita tinggalkan. Waktu di Makkah dulu ada orang tua dia berkumpulan pergi berniat untuk umrah daripada Tanaim. Kemudian kawan-kawannya pun sesudah sampai di Makkah pergilah tawaf dan sa'i. Dia terus balik ke rumah dia tukar baju dia lah. Dia buka kain ihram dia itu, dia memakai pakaian biasa. Waktu balik kawan-kawannya itu mereka pun heran. Itu orang tua itu dia dulu habis tawaf dan sa'i. Kenapa begitu cepat itu boleh tawaf dan sa'i? Katanya ini umrah yang sunat, maka aku telah batalkan akan umrahku itu, katanya. Maka orang tu tanyalah pada waktu itu, beritahu bahwa walaupun umrah itu adalah umrah yang sunat memulakannya, tetapi mesti disempurnakan. Suruh dia untuk buka balik baju dia itu pakai ihram, kemudian dia disuruh untuk pergi tawaf dan sa'i, dan dia tak dikenakan damlah kerana dia itu adalah dia jahil. Maka dia pergi itu tawaf dan sa'i, kemudian baru dia bersyukur. Jadi walaupun dia sunat, maka menyempurnakannya itu adalah wajib. Fa in usirtum famastaysara minal hadi, maka jika kamu ditahan, itu tak boleh untuk menyempurnakan haji ataupun umrah itu, maka sembelih kamulah daripada hadiah. Hadiah yang dimaksudkan di sini adalah sembelih akan kambing. Ini waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun yang ke-6 daripada hijrah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat daripada Madinah untuk mengerjakan umrah, dan sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Hudaybiyah. Hudaybiyah yaitu sempadan tanah halal dengan tanah haram, yaitu daripada jihad Jeddah. Rasulullah SAW berehat di tempat itu dan mengutus Utsman bin Affan ke Makkah untuk memberitahu bahawa kedatangan Rasulullah SAW adalah untuk mengerjakan umrah. Selepas umrah, Rasulullah SAW akan balik ke Madinah. Tapi mereka menahan Utsman, dan mereka istiharkan bahawa Utsman telah dibunuh. Maka terjadilah Bai'atul Ridwan.
itu sahabat berbai'ah dengan Rasulullah SAW bahwa mereka akan itu membalas akan apa? Akan darah Utsman. Walaupun tak berperang, maka mereka boleh berperanglah untuk membela darah Utsman. Maka orang Makkah pun takut. Rupanya mereka bukan bunuh Utsman, tetapi mereka tahan saja. Maka mereka lepaskan. Maka terjadilah itu perdamaian Hudaybiyah. Salah satu daripada perdamaian Hudaybiyah itu Rasulullah SAW tak boleh mengerjakan umrah tahun itu. Dan Rasulullah SAW menerimanya lah. Walaupun sahabat ada yang merasa tak puas hati dengan apa ini dah. Itu 300 km daripada Madinah berjalan sehingga sampai di Hudaybiyah, maka tak boleh untuk mengerjakan apa? Mengerjakan umrah. Kemudian lagi salah satu daripada perjanjian Hudaybiyah itu bahawa itu gencatan senjata selama 10 tahun. Ini yang sangat-sangat diharapkan Rasulullah untuk supaya senang menyebarkan agama Islam ini. Maka kerana tak boleh menyempurnakan haji dan umrah, kerana orang Makkah tak membolehkannya, maka Rasulullah SAW pun bercukur di Hudaybiyah itu. Rasulullah SAW bercukur dan mereka pun menyembelih akan dam. Kemudian Rasulullah SAW pun balik ke Madinah dengan tidak mengerjakan umrah. Dan pada tahun yang sesudahnya, pada tahun yang ke-7 daripada hijrah, maka barulah Rasulullah SAW pergi balik ke Makkah. Kerana dalam perjanjian itu tahun itu tak boleh Rasulullah mengerjakan umrah, tetapi dibolehkan tahun yang sesudahnya. Pada tahun yang ke-7 daripada hijrah, maka Rasulullah SAW pun pergilah ke Makkah dan mereka pun boleh menyempurnakan umrah dengan sempurna. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablughul hadyu makhillah. Dan jangan kamu mencukur akan kepala kamu sehingga sampailah yaitu hadyu. Hadyu tadi itu dam akan tempatnya. Yaitu kalau sekiranya terhalang, tak boleh untuk masuk ke Makkah, maka tak boleh mencukur kepala, tak boleh bertahallul sehinggalah menyembelih akan dam. Maka pada waktu itu Rasulullah SAW menyembelih dam. Kemudian maka Rasulullah SAW pun bercukur. Kalau mengerjakan haji, tempat yang boleh kita bercukur itu kalau sekiranya kita telah melempar Jamratul Aqabah. Kalau dah lempar Jamratul Aqabah pada 10 Zulhijjah, maka bolehlah kita menyembelih dam. Kemudian juga bolehlah kita bercukur. Faman kana minkum maridan aw adam min ra's aw bihi adam min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Maka sesiapa daripada kamu sakit ataupun ada gangguan di kepalanya, maka dia disuruh untuk membayar fidyah daripada puasa ataupun bersedekah. Yang dimaksudkan daripadanya bersedekah dengan gandum, au nusuk ataupun menyembelih. Ini dam ataupun fidyah daripada orang yang mencukur kepalanya sedangkan dia itu disebabkan sakitlah. Maka ada pilihan sama ada dia puasa 3 hari ataupun memberikan makanan untuk 6 orang miskin. Setiap satu miskin daripadanya yaitu 2 cupak.
Jadi maknanya 12 cupak diberikan kepada orang miskin kalau sekiranya dia mencukur kepalanya kalau dia ada sakit. Au nusuk, ataupun boleh juga menyembelih akan kambing. Itu boleh dipilih lah. Sama ada puasa 3 hari ataupun memberikan makanan kepada 6 orang miskin, ataupun dia menyembelih akan kambing kalau sekiranya dia mencukur kepalanya karena sakit. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al haji famastaysara minal hadi. Maka apabila aman kamu, tak ada lagi halanganlah untuk mengerjakan haji atau umrah, maka kamu pun datang ke Makkah untuk mengerjakan haji. Tetapi kamu tamattu ini mendahulukan umrah dulu, kemudian baru haji. Itu kalau di Bil Ali ataupun tempat miqat berniat untuk mengerjakan umrah, sedangkan dah masuk musim haji dah, maka haji itu dinamakan nama dia haji tamattu. Maknanya dia sampai di Makkah dia pun sempurnakan umrahnya itu, kemudian maka dia pun bercukur, maka telah halal baginya lah yang diharamkan untuk orang yang haji ataupun umrah. Maka dinamakan dia tamattu kerana dia boleh bersenang-senang menunggu sampai itu nak hampir haji, maka barulah dia berniat untuk haji. Maka pamastaysara minal haji, maka wajiblah baginya yaitu membayar akan dam, itu membayar akan menyembelih akan kambing. Jadi orang yang mendahulukan umrah daripada haji, maka wajib membayar dam ataupun menyembelih kambing. Faman lam yajid fasyamu salasati ayyamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum. Maka siapa yang tak boleh menyembelih kambing sedangkan dia telah mendahulukan umrah daripada haji, maka puasa 3 hari pada waktu mengerjakan haji dan 7 hari apabila balik ke negerinya. Jadi kalau dia tak sanggup untuk membayar dam, maka boleh iaitu dengan puasa 3 hari pada waktu mengerjakan haji. Caranya iaitu haji adalah 9 Zulhijjah, maka 3 hari sebelumnya lah. 9 iaitu 8, 7 Zulhijjah, maka dia pun berniat untuk haji. 7 Zulhijjah dia berniat untuk haji, maka dia pun puasa pada waktu itu. Dia puasa 7 Zulhijjah, 8 Zulhijjah, 9 Zulhijjah. Jadi maknanya dia telah berpuasa 3 hari di dalam mengerjakan haji. Kemudian dia pun berniat, dia pun teruslah pergi Arafah, semuanya dikerjakanlah. Kemudian sesudah balik ke negerinya, itu sampai ke Malaysia, maka dia pun puasa di Malaysia 7 hari lagi. Jadi mesti dipisahkanlah, 3 hari waktu mengerjakan haji, 7 hari sesudah balik bagi orang yang tak sanggup membayar dam. Tilka asyaratun kamilah, yang demikian itu adalah 10 hari yang sempurna. Itu 3 hari waktu mengerjakan haji puasa, kemudian balik ke kampung tambah 7 lagi, maka 10 hari. Yang demikian ialah dzalika liman lam yakun ahlu hadiril masjidil haram. Yang demikian wajib membayar dam itu bagi orang yang bukan penduduk tanah haram. Kalau penduduk tanah haram, maka mereka walaupun mengerjakan umrah pada waktu musim haji,
Syawal, Dzulqa'dah mereka membuat umrah, kemudian mereka mengerjakan haji, kemudian maka mereka tidak diwajibkan untuk membayar dam. Dan kita di luar tanah haram ini sahaja, kalau kita mendahulukan umrah dulu baru mengerjakan haji, maka kitalah yang diwajibkan untuk membayar dam. Wattaqullah, bertakwalah kamu akan Allah. Wa'lamu anna Allah syadidul iqab, dan ketahui kamulah bahwasanya Allah itu bersemangatan siksanya. Jadi itu peraturan-peraturan haji yang Allah Ta'ala beritahu di dalam ayat inilah. Mungkin di dalam waktu manasik orang-orang yang akan mengerjakan haji ataupun umrah akan diceritakan lagi dengan secara terperinci. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan taufik kepada kita dan memudahkan bagi kita untuk dapat mengerjakan haji ataupun mengerjakan umrah ini. Jadi untuk pengajian kita pada pagi hari ini sampai sini sahajalah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna mimma nusina wa 'allimna mimma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafa an-nahar واجعله لنا حجة يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaz, nyampe